Петропавловскехь тхо долчу собрани ю, нохчий ю, Нохчийчоь собрани ю аьлла, нохчий ю, Нохчийчоь хьаькам волуш собрани ю аьлла, тӀаккха доккха хӀума дара иза. ТӀаккха дӀа а ло, тхо дагий дахий. Велхаш дийца ца лора стага иза, дийца долу иза. ТӀаккха иза гӀазкхаша аьзнаш де, иза гӀазкхаша элира, шайна дӀатесна болу гӀуллакх ца буьту, буьйсанна картолаш схьайоху шайна аьлла. Нохчаша иштта новкъарло йо шайна, цу Нохчийчуьнга алахьара цаьрга аьлла. ТӀаккха цо элира, ша цхьа хӀума дийца шуьга аьлла. Ша ваханера дукха хан йолуш Усть-Каменогорске, элира цо. Усть-Каменогорске вахана шен гергара нах болчу вахана, ша схьавогӀуш станци схьавалавайтина ша ворданахь. Юха ша станци схьавалавайтина, машина йогӀур, поезд цу дийнахь йогӀур йолуш, хӀо Петропавловске хьаван. Юха шена лекха тӀехь яра боху станци, мух чӀогӀа хилар кхин цигахь, иза лахахь базар тайпа хӀума яра боху. Цигахь цхьа хьокхам ийцира ша боху. Цхьа буллучух эцар юха шен новкъана тӀехь яа аьлла. 15 ялхи чу кхаьчна бер ду боху. ТӀаккха хьа а оьций, и доладалле тӀе хьа а оьцуш, картол цӀанйина чӀуьрг шена тӀе хьокхий кхоллуш. Кхин хӀума хьа иштта юуш Ӏар боху, лелар боху дола. ТӀаккха дӀа а юуш Ӏаш ву, Делахь, нохчий дина дац, нохчий хила там бара и бер. Кхузахь нохчий бий те аьлла, нохчий бу-бацам ца хаьара шена боху цигахь. Бий те боху. И кура арахьоьжуш Ӏаш ша. ТӀаккха хи гӀуллакхал дӀайса хьаьжна, юха дӀайса бу, ва дацара боху гуш. Делахь, дукха дӀайса, дӀадоьду хан ма яц иза. Сен дахана те, даха мукъане аьлла, араваьлла ша боху. Ара а ваьлла, и гу болуш ша веача, кӀора дӀакхуьйсу бу, лакха гу бу, оцу махо. Шен йиъна йолу картол марто гӀо йина хир бу, оцу лахчохь йоьжна Ӏуьллуш яра боху йоӀ. Велхара иза, иза цо санна. Юха тӀаккха шен пишка схьа а эцна шегара, и мацалла йоьжна ма боху иза. Пишка схьа а эцна, ша хьа а яьккхина, и хьокхам цуьнан дӀакховдийта аьлла вилхара иза. Иштта аьлла, эхь хетта, и мацалла йоьжна йолуш, и шен корта цӀаро цӀе елла дӀа ма хьовсийра цо, шегара дӀа ца оьцуш аьлла. И цо дӀаэца а теш, чехка цунна тӀе охьа а йиллина. ХӀара яа, хӀара яа хьайна. ТӀаккха ша нохчийн маттахь вистхилча, ша нохчи веха. Хьайна яа и хьокхам аьлла, тӀаккха вала а ваьлла, базар ваха ша бан Дала мукъалахь. Цунна цхьаъ оьцур ю ша, шена цхьаъ оьцур бу ша, хьокхам оьцур бу ша. Ши хьокхам эцна, иза базар ваха ша бу. Юха тӀаккха хьокхам Дала мукъалахь лур ма бу ша цунна. Иза хьалагӀаьттина ю, мацалла йоьжна йолу аьлла. Вахана ша елла Ӏуьллуш яра боху. Ах и баа а беана. ТӀаккха вахана ша базар тӀе а вахана, элира ша боху, нохчий бий кхузахь цхьа а аьлла. Иштта елла ю и нохчий. Оцу берашнаша элира боху, недавно эта девушка ходила здесь аьлла. Оццул мацалла бӀарзийла ша йолуш ша, оцу Ӏаш болу оцу берашна еха хӀума ца йолуш, оцу кхалли тӀе еана, юуш лелаш хилира боху йоӀ. Бохуш, гӀо-гӀо-гӀо, оцу чохь мел верг вехна вора цо.